Регионса би кусӧдан службаын ремонт бӧрын петіс медводдза кусӧдчан машина. Ас дзоньтасян служба восьтісны таво май тӧлысьын. Ӧні позьӧ лӧсьӧдны машинаяс Комиын, ылӧ мунны оз нин ковмы. Тайӧ бур и республикаса бюджет видзӧм могысь. Водзын татшӧм ремонт сулаліс 5 миллион шайт, ӧні 300 сюрс шайт. Паськыдджыка висьталас менам ыжъёрт. Ёмкость, так как она интегрирована в эту надстройку, скорее всего, поменяем полностью всё днище, но это как бы уже при снятии, при дефектовке будет ясно. Медводдза осмотр петкӧдліс: машина сувтас ремонт вылӧ кык тӧлысь кежлӧ. Воис техникаыс Усогорскысь, а сы пыдди вызовъяс вылӧ ветлас та кадӧ резервнӧй техника. Но и сійӧс колӧ нин дзоньтавны. Машины не новые, машины ломаются часто, тем более на наших дорогах удальских. Медводдза машина, мый дзоньталісны татчӧс шӧринын, вӧлі Чилимдінысь. Капитальнӧя ремонтируйтісны цистернаяс, вежисны электрика оборудование. Уджыс вӧлі уна да сьӧкыд, а талун техника дась нин петны дежурство вылӧ. Ребята, на самом деле, у нас в частях в большинстве... Сиктса частьясын миян зонъяс зэв уджачӧсь, ставныс вермӧны асьныс вӧчны, кывкутӧны техника вӧсна зэв бура. Но пытшкӧсас мый вӧчсьӧ, тайӧ вывті нин сьӧкыдтор. Колӧ ёна пыдіа кодйысьны, мед эрдӧдны збыльвывса мытшӧд, а та могысь колӧ торъя оборудование. Противопожарнӧй службалӧн паркын 200 сайӧ машина, и унджыксӧ дзоньтавны колӧ. Водзын техника ыстылісны Нижний Новгород, Челябинск да Пермӧ. А талун став уджъяс позьӧ нуӧдны тані и оз ков видзны сьӧм туй вылӧ. Техники было куплено в 9-х, 10-х, 11-х годах много. 14 во сайын вӧлі ньӧбӧма уна выль техника, но колис та мында кад, и уна пожарнӧй надстройка торксис. Кӧть и ачыс машинаыс лючки на ветлӧ и вермӧ уджавны, а кусӧдчан оборудованиеыс лёк нин. Запчастьяс оз пыр ас кадӧ воны, уна на, мый вӧчсьӧ суйӧр сайын. Шӧринын уджалысьяс и таын аддзисны петан туй. Асьныс дзоньталӧны, лӧсьӧдӧны оборудованиесӧ и сетӧны машиналы выль олӧм. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.